Lesti Kejora merupakan salah satu pedangdut yang kerap jadi sasaran bully. Bahkan belakangan, buah hati Lesti, Muhammad Leslar Al-Fatih Bilar ikut jadi korban komentar pedas para netizen. Meski begitu, pemilik nama asli Lesti Andriani ini tampak tak pernah ambil pusing terkait hal tersebut. Lesti Kejora rupanya lebih memilih fokus dengan karirnya di dunia entertainment. Lesti pun aktif bernyanyi meski terhitung baru melahirkan. Seperti dalam video yang belum lama ini beredar, Lesti tampak bernyanyi di sebuah acara pernikahan. Dengan merdu, Lesti menyandungkan lagu berbahasa Sunda. Ia pun tampak menyanyikan lirik demi lirik dari lagu tersebut dengan begitu baik. Suara Lesti ini pun berhasil membius para tamu undangan. Pasalnya istri Rizky Billar ini tampak menyanyikan lagu tersebut dengan baik dan merdu hingga penghujung lagu. Aksi bernyanyi Lesti Kejora tersebut rupanya banjir pujian. Banyak netter mengaku takjub dengan suara Lesti saat bernyanyi Sunda. Tak sedikit pula netizen yang mengaku merinding dengan suara Lesti. Suara merdu Lesti itu pun seolah membungkam haters yang selama ini menghinanya. Masya Allah, merinding dengar suaranya, tulis Agun. Masya Allah, suara Lesti emang gak diragukan lagi, bass pokoknya. Dangdut oke, pop oke, nyinden apalagi, komen akun @no. Suara Lesti memang juara, keren abis, enak banget, manis sekali, semanis orangnya, sambung akun Dead. Terlepas dari komentar-komentar negatif para neti, suaranya Lesti memang sudah tidak bisa diragukan lagi. Karena itu benar-benar prestasi yang membanggakan, timbal akun Salsa. Meski begitu, ada pun netizen yang rupanya mengomentari nyinyir. Hal itu rupanya lantaran wajah serta riasan Lesti dalam video yang dinilai lebih tua dari usianya. Ada sih lebay, tua banget wajahnya, banyak uang kok tua sih mukanya. Kerja rodi melulu sih, tulis salah seorang netizen dengan akun Ariri.